Nanjengoko eli lizwe lijongene nobhubhane wentsholongwane yecorona, kodwa ihlabathi liyakudinga ukutya. Nangona eli loMzantsi Afrika lisekwinkqubo yokumiswa ngxi kweentshukumo, kodwa icandelo lezolimo kweli lisaqhubeka nokuvelisa ukutya. IGamtus Valley kwiphondo laseMpuma Koloni yeyona ndawo inkulu ivelisa iziqhamo kwaye selifikile ixesha lesivuno sokuqala. Kodwa kukho imiqathango ebekiweyo yokuthintela ukunwenwa kwentsholongwane yecorona. IGamtus Valley yaziwa njengeyona ndawo ivelisa iziqhamo nemifuno kwiphondo laseMpuma Koloni. Iinatshisi zivuthwe kuqala kunezinye iziqhamo. Kulo nyaka ngabasebenzi bakweli kuphela abasebenzayo kwiinzame zokuthintela ukunwenwa kwintsholongwane yecorona. Well, actually, with all the regulations we have to have in place, it isn't that much of a difference. We always have to have lots of water for hand washing, soap. But with COVID, the space we need, the space we have to give each other, it changed a bit. We have to maybe use 2 or 3 trees that we pick, and not all stand together around a tree. And actually, we have to wear face masks, but the people don't like it because they say, especially when it gets hot, they struggle to breathe. Aba basebenzi nabo baye bafundiswa nge-COVID-19. That we must protect our family and friends and wash regular our hands. Kufuneka sihlambe izandla zethu kwaye singasondelelani. Ezi natshisi zikhula apha ziza kuthunyelwa eNgilani naseNorway. Isivuno sama-orenji kulindeleke ukuba silandele emva. Kulindeleke ukuba kuphume isivuno esifikelela kwi-18 million kule ndawo nyaka nonyaka.